Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabar gembira untuk para pemirsa ya live streaming. Ini salah satu produk terbaik juga unggulan, juga sudah terbukti. Bagi Anda yang punya keluhan batuk-batuk, kronis, apa Kang menggeh-menggeh, ya dengan batuk, sesak napas, ya batuk kronis, batuk keluar darah, ya itu sudah parah, nggak bisa terlentang karena batuk, tidurnya sambil duduk, itu sudah parah. Dan itu yang parah-parah seperti itu bisa sembuh dengan izin Allah dengan Broncares, ya produk unggulan Broncares, yaitu pagi minum 2, siang minum 2, malam minum 2. Mudah-mudahan Allah angkat penyakit batuknya, sesak nafasnya, paru-parunya, yaitu masalah pendarahan di tenggorokannya. Ya, semoga ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.